Chcesz stworzyć imprezowy look? Przyjdź. Siemanko, z tej strony Fred Gra.
Das ist ein Moment. Das ist ein Moment. Nie słyszę też. Dobra. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Furuś jest oczywiście. Teraz tak, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj kontynuujemy z God of War'em po no, prawie tygodniowej przerwie. No bo były święta, chociaż Oktawia Bożego Narodzenia dalej je, więc święta dalej są. Czyli jesteśmy tutaj powolnym krokiem, idziemy dalej we szpil. Czekajcie, najpierw się przywitam ze wszystkimi na czacie. I teraz no w końcu nie można czekać. No słuchaj, można, jeszcze jak? Jest cyjok. Siemanko, cześć, dzień dobry, cześć tu Wiro, siemka, jak żyjesz? Właśnie, żyjesz, to dobrze wszyscy, jo, ekipa, cześć Bartox, siemka, Kuki Kowal, siemanko, witam Kuki Kowal, cześć. Siemanko, Szalona Fredkowska, hejko, cześć. Szalona Fredkowska, możesz mi napisać, kiedy ty masz live'y na Twitchu, bo chciałem wpaść, a jakoś się mijamy, więc jakbyś mogła mi to albo na DC mi napisać, albo Kaś, kiedy masz live'y, to chętnie bym wpadł, obejrzał, co tam szpilosz. Więc pozdrawiam bardzo. I teraz siemano, tak, witamy. Jak się wszyscy czujecie? Dobrze się czuję, właśnie mi się herbata zaważyła, więc zaraz tam pójdę po nią. Dobrze, ja w festach nie przejadł. I chyba myślę, że jest git. Święta fajnie spędzone rodzinnie i śmiesznie było. Ja się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że u was też wszystko w porządku. Ja dopiero za godzinę będę w mieszkaniu, więc na razie będę tylko słuchała. Nie ma problemu. Jak mamy dołożenia i tak dalej. Więc ludzie, widzę dzisiaj pełen skład. Tak jest, rewelacja, cieszę się bardzo, dziękuję, że jesteście. Wszyscy za Faretem tęsknili. No za Furusiem każdy, za Furusiem zawsze. Dobra, czekajcie. Zanim zaczniemy, to sobie posłuchajcie, co ma Brogy do powiedzenia. Lepiej, żebyś znowu nie kłócił się z bratem. To, że stał się Ja idę po wielkim, tyn. nie Ja idę oznacza, po... że nie mam swoich klientów, których muszę zadowolić. Ach tak? Niby jakich? Cóż, wy tu wróciliście, nie? Racja. Aha, co? Dobra, jeszcze odnośnie nagród. Tam Tuwiro i tam jeszcze Mawir dostał, już dawno poszły. Dzisiaj Bartok mi napisał, że chce, to mu to spakuje i wyśla. A Hatan, napisz, czy mogę już ci to wysyłać, czy dopiero po nowym roku ci wysyłać te giszynki. Więc tak możecie. No i co, i kontynuujemy. Ostatnio byliśmy. To był taki szybki szpil, pamiętam, było 23. My zrobili tam w magazynie Fafnira. My pierścień żeśmy dostali. A my chcemy ci Kai. Co byśmy zrobili, nie? Czy mamy iść główną fabułą? Co? Jak chcecie? Chcecie dzisiaj jeszcze... Dzisiaj będzie dłuższy stream i after też będzie krótki, nie żeby nie było. Zobaczymy jak pójdzie. Więc co? Chcemy mieć główną fabułą, czy jeszcze przed główną fabułą dzisiaj zrobimy na pewno coś takiego. Jeszcze pewnie zwiedzimy se jakieś dodatkowe. To co robimy? Ja można już. Dobra, to narechtuję razem z Bartoksem. Ty chcesz teraz czy za rok? Tak jak z tymi bułkami. Westra. Mamy tylko z tamtego roku chleb. No. Więc jak robimy? Szukamy, idziemy główną, czy zrobimy jedną sznupanko jeszcze przed główną? Fabułą możecie dać znać. Dokończone sprawy, bo ja bym tu poszedł. Najwyżej. Sznupanką można, dobra, okej, no to postupimy. Ej, skoro jestem Bogiem, to może umiem latać. Nie! Bogowie muszą się trzymać ścieżki, zaręczam ci. Chwilę. Mimir, Brok i Sindri to Huldrowi bracia? Tak, Ale to krasnoludy, prawda? tak, A Huldry to leśne duchy. tak, piękne i uwodzicielskie leśne duchy. To czemu Brok i Sindri to Huldrowi bracia?
Wiesz, zdałem sobie sprawę, że nie jest to historia odpowiednia dla młodych, niewinnych uszu. To jest coś. Rewelacja, to jest super. Ja wchodzę, nie grałem specjalnie tydzień, ale mnie ciągu, żeby w to poszpilać. Ja dostaję coś takiego pięknego na ten. Ojej, runa, o, renderujemy, misiu. Czekaj, bo mamy... I przejdź do dziennika. Jak ja mam to zaznaczyć? Ja chcę tu iść. A. Badaj wyspy na jeziorze. No dobra, no uwolnione duchy. Ja muszę iść na Bajor? Hej. Rebes cię pozdrawia. A, to pozdrawiam też, dzięki. Dzięki Kuki Kowal również pozdrawiam. Skacz, skacz. Ja Petera, ja ci dam. To ja w nowy rok będę mógł powiedzieć, że się myłem ostatnio w zeszłym roku. Cześć, znam takich, co nie tylko w nowy rok tak mogą powiedzieć. Łasisz tam. Byli, ale my sobie możemy po prostu... No dobra, to będzie sznupanie na własną rękę. Pozdro dla Arwesta, tak? Pozdrawiamy. Możemy w CSK sobie pograć. Oczywiście. Za niedługo. Znaczy jak będzie chętni, będę mieli czas, to poszpilamy. A teraz sznupiemy. Ja mam trochę tak dziwnie te live, jeśli chodzi o Twitcha i YouTube. Jak mam ochotę, to odpalam. A jednak. No dobrze. No to jak jakoś znajdę, to możemy tak zrobić. Dlaczego służyłeś Odynowi? To moja praca. A jeśli pragnie się zawodowo doradzać królom, nie można odmawiać również szaleńcom. W tym fachu trudno o posadę. Mój pierwszy pan też był okrutnym sukinsynem, ale nauczyłem się przy nim, że rozum otwiera wiele drzwi, również do komnat królów i bogów. A myśmy byli Zaczynałem ostatnio. będąc niewiele starszy od ciebie. Byłem błaznem i chłopcem na posyłki u króla elfów. Nocami szalałem w lasach z innymi sługami. Zwali nas psotnikami, byliśmy niczym złośliwe skrzaty. Fajnie. Wygłupialiśmy się i płataliśmy miejscowym śmiertelnikom najróżniejsze figle. A dopóki nasze żarty bawiły króla, pozostawaliśmy bezkarni. Pewnego dnia przestały go bawić. Uznałem, że lepiej będzie zwiewać. Na szczęście lata spędzone w drodze zmieniły mnie z beztroskiego obieży świata w uosobienie cnót, z którymi możesz teraz obcować. Tu pójdziemy, bo tu mnie... Co to było? Byliście to dobrze. Tak jak... Ale my możemy tu sumować czy Kaj? Chyba, że usiądziemy w barze. Pewnie. No ale no to jak się uda, to bardzo chętnie wpadnę. Po kuku napiszę tam szłapa w górę, to zależy też Kaj. Spojrzymy, tu żeśmy w ogóle nie byli, to jeszcze poszukujemy tu Kaj. Nie wiem jak wy, ale ja stęskniłem się za tymi, za live'ami. A, przygody Asha Ketchupa już są prawne, jest początek montażu zrobiony, więc może być jutro. Ja powiem wam, że tam jest dużo rzeczy, które musiałem ominąć, bo jest po cenzurze fest. Tego odcinka nawet nie ma na Pokémon Polska, słuchajcie. Przygoda Asha Ketchupa. To w ogóle nie ma pod Pokémon to zrobione, ale jest taki odcinek. Ja doglądałem na Discordzie, taki normalny link do niego. Jakoś też jest niższa, ale to jest normalny odcinek. Byłoby życzy, czemu nie jest zbanowany. Ja to wycinałem i mówię tak, a jak będzie tyle muszę wyciąć, to będzie krótszy. No nie, bo się okazało, że się aż rozgadał. Więc fajnie będzie. Zapraszam jak coś. Na YouTube oczywiście. Warunek elfów. To... No przypomnieć jak tu się robiło. Dobra, to idziemy. Nie wiem czy to jest dobry pomysł. Tu pójść. O ty dni. Myślę, że pójście tutaj jest bardzo dobrym pomysłem. Idziemy.
No i udało się. To wysyłamy do PK Polska, niech się uczy robić content. Niech się uczy robić content. No, myślę. No, jak mnie zbanują, to na pewno się nauczą. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. Liosa! Mhm. Mamy mościk. Pewnie jakaś tu jest kruna, ale... Tak, coś. Tak, patrzcie, ja wszystko już z dołu robię. Ale posterunek elfów to tutaj nie będzie łatwo na pewno, nie. Czy to jest dobry pomysł, że tu idę? Na pewno nie, ale no, jak to mówię. O, i mamy skrzynia. Te skrzynie właśnie muszę potwierdzić, bo wiem, że parę z nich minął. Otworzymy to. To jest dobry pomysł? Na pewno nie. Jak będzie Walkiria, to trudno. A nie, chyba nie. A, po prostu skrzynia, dobra. Dobra. Woda już je. No zobaczymy jak wyjdzie. Te przygodasze chyba będą trochę inne, bo tutaj... To mało co było haczenia o to, co się dzieje w odcinku, no bo mówię, trzeba było wszystko zbanować, żeby to skleić, no trzeba było trochę pokminić. Zobaczymy jak to wyjdzie, no, ale fajnie, nie, śmieszny, na pewno śmieszny wyjdzie. Ja się zawsze przy tym świetnie bawię. Mam nadzieję, że wy też. Mogę z tej strony? Nie. Nie. Dobra, już jademy wszystko. Umijam 3/4 zyczy. Obejrzymy. Że otwieranie tego będzie świetnym pomysłem, dlatego to wezmę. A myślałem, że to ci wyskoczy, ale jest. Legendarny przedmiot. No dobra, git. Myślałem, że to nie jest na mój arsenał, że tak powiem, Londyn. Ale można tu łatwo przejść, więc... Niby nie kruna, ale wiecie. Kuko się na ciebie sobie. On się na ciebie kuko, jak ty śpisz. Pamiętaj o tym, jak będziesz spać. Dobrze. I co, i cisnemy dalej, no co byś... Idziemy. Spojrzymy, co jest na tym posterunku. Liosa! Ja on to trafił. My sobie przejdziemy, ja sobie posznupiemy i potem idziemy z główną fabułą. Jak przeżyjemy, hehe. Pełnie. Wierchu. No to synek, baw się z nim.
Kuka to moja sunia, jak gram i po jej wzroku widzę, że chyba kiepsko mi idzie. Albo nie lubi makreli. A może, a jak grosz makrelą, to tym bardziej. Pewnie to drugie. Co tam u was? Możecie napisać właśnie, co tam u was, jak tam wam święta minęły. Niedobrze, tak wspominałem. Niedobrze. Po lekku. Poniedziałek na Packerhala jeszcze idę. Jakiś dzisiaj, ale dzisiaj... Właśnie, jak jest u was pogoda? Bo u mnie taką mgła jak w Silent Hillu i nic nie widać. Jak wyleziesz. Co to za kuko? Idziesz? Mogę ściepnąć? Nie, nie mogę. Nie, no odbierają zabawę ten. No nie można tak. Się nie robi. Blablabla. Jedną mamy. To z drugiej strony trzeba byłoby wziąć. Jakbyśmy zmienili. Rybki łowię. O! Taka pogoda to powodzenia. A trzeba z drugiej. Ja tu muszę pomyśleć. Rano z okna nic oprócz swojego balkonu nie widziałem. No, czyli tak samo można. Nic. Ciemno jak ten. U mnie taka mgiełka, ale jak w górach byłem, to mgła troszkę cięższa. Nie, to u mnie normalnie no ślepy. My się ślepy czuję jak w domu, nie? Nic nie widać. Trzeba iść. Fajnie godo, ale... No to trzeba otworzyć. A jak nam u ciebie, Fredkowska szaluna? Locym. Był ktoś na pasterce, możecie się paść. Miał jakiś, ale... Taki fajny był szpil ogólnie. The Familio, no żeśmy grali sam do pierwszej. Ale świętego Szczepana było jak na 7 rano. Ale potem zaeksplodował do 12. Jak Zek wrócił. Ale był ten Pierun, co ja muszę go przepnąć. Ja go tu mam dać przepna. A dobrze jest, to dobrze. Tu trzeba będzie sobie... Ja się tu... Jak ja się tu wrócę, nie? Byłem u mnie trochę inaczej, pasterka wygląda. Zaś Jezus na bank był zadowolony, jak co roku z nami chodzi. No to git. To git. Ale on się tak głupio obraca. Wum. Wyleja ten. Nie, muszę iść tędy. Runa, to jest God of Noszenie Kamula. Ej, chodź spojrzeć na to. A powiedz mi, co ja robię? A, liczymy oczywiście w ściepy temu, nie? Cześć Rajmundowi. Liczymy oczywiście w ściepy Atreusowi, bo ostatnio to po prostu byśmy go chyba... Runa, tak się... Nie, ja wolę tak czy siak, jak można, to tym toporem wolę się prać niż tymi łańcuchami, bo one mnie wnerwiają. Nie mają takiego damage'u, no. One są, no, obszerne. Raymundowi. Nie wiem, czemu Raymond przyszedł do głowy, no nie wiem. Są tych run, nie? Wiecie.
No to się posznupie jeszcze. W razie jadymy. Hop. Jest włączony. Jadymy dalej. A tu takie że ściepnął. A? Ja. Idziemy na wierzch. Byśmy już broń na niego wydali. Można jego gadanko wyłączyć w opcjach podobno. A, tego Atreus, ale nie, no właśnie on jest częścią tej gry. Jeszcze moment! I pięknie rozwalamy. Zielony. Zielone. Zielony. Kto by mnie ciepnął? A, tam ci, no. Liosta! Oż kurde mol. Liosta! Ale mnie pieruństwa Liosta! jachały. Obejrzymy czy coś. Bo to nie taką małą lokację. Jo, wam powiem. Chyba to możemy w ogóle się ściepnąć na sam prawy dół, ale my tu nie chcemy na razie iść. Będę musieli wziąć bank. Tak? To żeśmy tam dali, Fred. Może tu się tak łatwo nie ślatuje. A. Piękne kółeczko jak zrobił. Piknę. Ale już wszystko wiem, z Kajzech je, więc jadymy dalej. Tu będzie pranie się pewnie znowu. Otwieramy. Zagrywa wiewióra, ja? O! O nie, dobra, ustawimy. Nie? Patrzę. Ostatniego dokoksili, bo mamy 5. level jak coś. Wiem, że wy tego nie widzicie bez moja kamerka. Ale słuchajcie, no. Dwie piękne rzeczy nie mogły być na jednym ekranie, bo to było żadne. Tyle słodkości to cukrzycy można dostać. A, ten kloc będziemy potrzebować. Ja tego... Dobra, czyli ten kloc będę musiał... Ja przecież jak ja go wezmę stąd... Ej, ten kloc. Dobra, to bierzemy. Szkoda, że Mimira nie można ciepać jak granatem, przynajmniej by się na coś przydał. Tak, to chyba w pierwszym, w którym Call of Duty? W pierwszym albo w drugim ciepali kartoflami jako granatami na tutorial. Bo Battlefield, nie, w Call of Duty to było, nie było w Battlefield. Call of Duty. Pamiętam. Mimirem. Ciep mądrości. Liosta!
A, to otwarło. O jest, Dyrkusie. No dobra, trudno. Uda się? No nie. A. Co ty nie powiesz, ziomuś? Nie no, znaczy tak, spróbujemy, ale nie obiecuję, nie? To jest 8 level. Trzeba zapisać, który najwyższy tutaj ogólnie jest ten level. Wiedział. Wybacz, jeszcze chwila. Dobra, synek. A, jest 3, fajnie. Uważaj! Jeszcze moment. Myślisz, że to się uda? Bo... ja myślę, że średnio. No, ale to coś zadziałało, nie? Jak mi się to uda. Wątpię jeszcze. No, teraz już... Przeskoczy czy nie? Ale szpetnie! Ja wchodziłem. Ale tam już coś zrobił ten. Kreus? Próbuję Syros. Jak coś, to robimy kiedy indziej tu przyjdziemy. Jeszcze chwila. Walki! Dobra, nie. Nie robimy tego, nie robimy tego. No trudno, no. Musimy jeszcze teraz przykoksić Kratosa. Czyli co, no już nic tutaj nie zrobimy, no trudno. Zeg jest trochę za słaby. Cóż zrobić, nie zawsze trzeba wygrywać. No dobra. Statujemy na dół. Wrócimy tutaj przy ostatnim obiegu całej wyspy, żebyśmy... Wali. Tak dalej. Dobra, to co, lecimy z główną fabułą. Nie, oj nie. Polecimy z główną fabułą, a potem jeszcze też coś poszukujemy, no bo... Coś żeśmy zdobyli już dzisiaj, więc nie jest źle, nie? Mamy pootwierane. Ale te runy mnie tu irytują. To leżało ostatnio.
jest. Widzę, że to jest tam. Nie, nie, to musi być tu, na tej... Musi. Nie, już jedna arena nam została, to się znajdziemy. No. Zapierun mnie tu. Blokuje mnie, proszę państwa. A, nie mogę... Wiecie. Ale nie widzę. Jak widzicie, to dajcie znać. Jeżeli tak to jest tą kruną. Dajmy moment. Damy. Ale to twój stary, a nie to jest. Wierchu. Nie wiem, dupca to jademy dalej. Pół godziny sznupańka. Coś żeśmy znaleźli. Kaj żeśmy pojechali. Więc płyniemy. Główna teraz historia, moi drodzy. Ale wrócimy tam jeszcze. Możecie się poasić. To ten. Mimir, O Boże, czekaj. jak trafiłeś w tę stronę? Chłopcze, w życiu każdego człowieka przychodzi czas, gdy zmienia imię i rusza na północ, by zacząć od początku. Jeśli żyje dość długo, by powtórzyć to wiele razy, to w końcu dociera na naprawdę daleką północ. Jeszcze zanim tu przybyłem, słyszałem o Odynie wiele opowieści. Postanowiłem udowodnić swoją wartość, przynosząc mu coś, co musiało mu się spodobać. Mistyczną studnię wiedzy. Czy raczej studnię wypełnioną tak mocnym wywarem z grzybków, by nawet u Boga wywołać wizję. Rzecz jasna, był pod wielkim wrażeniem. Nie wiem, co takiego musiał tam zobaczyć, że próbował sobie wyłupić oczy. Na szczęście powstrzymałem go w ostatniej chwili. To jest, czemu ja tam ją... Potem przekonałem go, że to miała być jego ofiara na rzecz doskonalszej formy widzenia. I tak dalej, i tak dalej. Myślałem, że nigdy tego nie zrozumiał. Zdałem sobie sprawę z jego sprytu dopiero kiedy mnie samego pozbawił. Wiedział, że go przechytrzyłem. Wziął mnie pod swoje skrzydła, by od tej pory zawsze mieć mnie po swojej stronie. I byłem po jego stronie przez długi czas. Mimo to nigdy mi nie wybaczył. Dobra, główna fabuła. Nie gadałem, bośmy już tu byli, nie? Patrzcie. On łazi w miejscu, nie? To jest tak jak wiecie, na tych ruchomych schodach, że one idą w dół, a ty idziesz na wierzch. To jest dokładnie to samo robiłem. A chciałem go...
Tu byli są. O, bo tym... Na wierzch. Myślę, że grami to go do nie, ale to się myli. Że mi głosy tak go dają. Tam ja po sznupej i kwasiłku. Nie, jest zimno. Tak na pewno nie. Tak na pewno nie. Ja nie wiem, jak ja mam iść tu. Ty, tu w lufcie coś zostało, nie? Patrzcie. Tu się coś zacięło w lufcie. No niedopracowana gra, to knole, nie będziemy grać. A, słuchajcie, jeszcze w tym roku zrobię podsumowanie tego roku. Podsumowanie, no. No. Na jakie gry czekam, bo już to zapisałem nawet. Na jakie gry czekam i jakie może będą w następnym roku. Będą premiery, to na pewno, to już wam obiecuję, że będą, obiecuję. Będą raczej premiery. Ale też będą starsze gry. Ragnarok już jest zainstalowany. I ja no otworzyłem, wiecie, odpaliłem w tą grę, żeby zobaczyć, czy to w ogóle działa, nie? Świetny, świetny pomysł. Czemu ja to robię? Miś. Chciałem robić misie i czy nie, nie wywalił. Tak, to był dobry pomysł. Co mam robić, by się straciłych? Chyba najpierw dół. Zrobimy tak, najpierw... Jeszcze niżej mam iść. Coś mi tak go dodał. Nie, do góry. Nie, to było u góry te. Będzie napisać na czacie. A, co wam dzieciątko przyniosło, możecie się poasić. Bo mnie przyszło nowe słuchawki, one świecą, pokażę wam potem. Ale są gorsze od tych, co mam niestety. Nawet mogę wam pokazać, jak one. O, no chyba. Mikrofon, ale to też jest gorsze. Tych wszystko gorsze, co mu. Zawsze na zapas się. Mam coś na awarię. Na wierch. Ja bym tu... No, patrz! Patrzcie, jak świecą. Tak by to wyglądało. Fajnie, nie? Sylwestrowe będę miał. Tak będzie w Sylwestra to wyglądało. Nawet mi się mikrofon świeci.
Takie ciekawostki. Dobra, dojechaliśmy na wierzch. Tutaj trzeba. Łączyła, nie? Dobra. Ja nie wiem, czy mam iść do góry, czy Kaj? Do góry, nie? Góry, do Wunsza, nie? Ja normalnie z z durnią. Atreusie, za mną. Przepraszam, zamyśliłem się. Tutaj, kurde no, ja już bych to wiedział. Runatyra, to jest to. Jesteśmy w środku, ale co to za miejsce? Wiem tyle samo, co ty, braciszku. A, ja wiem co to jest. Ja wiem gdzie jesteś. Streama nie wywaliło, nie? Wszystko jest git. Ja wiem gdzie my. O, Drzewo! Trafiliśmy pod komnatę podróży, ale czemu podłoga jest na suficie? Te drzwi światów zdają się odzwierciedlać te z góry. do mieszkania akurat dojechałem, to git. Spójrz w górę! Jak ja sobie podotać? Będę już bardziej aktywna, to git. Jest git, to dobrze. To najlepszy moment pokazujący siłę Kratosa. O, na przykład to, że ja nie przejdę dalej. Jest tam na górze. Nie patrzymy jak biegł na obku. Będę też robił testy mikrofonu tego drugiego, bo jak dostał, ponad się po Asha. Taki mu się też świeci. Też taki nastojak. Tam na górze coś jest. No wiem, a teraz się cekaj, hopie, ja tu teraz się aszę. No i tymi słuchawkami, co tak. Tam w górze. Tyr użył identycznej magii do ochrony czarnej runy. Może w środku coś znajdziemy. Ha! Przy drzwiach do Jotunheimu. Ciekawe. Tylko czy możemy się tam dostać? Nie stąd. Dokąd to prowadzi? A, No proszę. Jedno sanktuarium w drugim. Te gobeliny. To znowu dzieła gigantów. Tyr musiał im się naprawdę przysłużyć. wiem ci powiedzieć, jest co o nich. Nie biegnę, bo chcę, żebyście szukali na te pisie. Na tym. O, tam coś jest, ale nas bardziej interesują te pisie. Coś nie ma tych. Uf. A, dobra, dobra. To już nas nie. Już wracamy do tego. Lecimy durś. Lecimy durś. Dobra. Wow, a to kto?
Palatyra. Ja mam jakieś złe wspomnienia z tym. Nie pamiętam czemu, ale wiem, że mi się to nie podobało. Chłopcze, to runa do Jotunheimu? Dokładnie. Nie, to jest znak Duma z Eternala. Jesteśmy po drugiej stronie. Drzwi do góry nogami. Wymyśliłeś coś? Cofnij się. A, to jest ta siła Dobra. Kratosa, Bartek, z tego też, no. Ja już też wiem. Rusza się! Co się rusza? Wow. Niezwykłe. Cały pokój jest umieszczony na jakiejś osi. Po obu stronach są łańcuchy. Bez nich... Możemy obrócić świątynię. Dobra! Że co zrobić? Niech to! Coś się dzieje! Dobra, chyba nie atakują. Chłopcze, na posągach. Widzę. To pustka. Brzmi strasznie. Dalej, czytaj. Przed początkiem i po końcu nic pomiędzy, w cieniu i słońcu. Aufer. Jesteś pewien, że obrócenie świątyni to jedyny sposób na dotarcie do celu? Mówiłeś, że będzie droga. Świątynię można obrócić. Więc obracamy świątynię. Z tą logiką nie można się kłócić. Nie wiem, co się stanie, gdy od tak odwrócimy do góry nogami pokój połączony z pozostałymi światami. Ale ciężko sobie wyobrazić, że to doprowadzi nas do Jotunheimu. Chętnie się przekonam. Cóż, kto wie? Być może ty i Tyr jesteście równie szaleni. Mamy ten. Mamy masy. Nazywał się Bergelmir. Mama mówiła, że był królem gigantów. Tak, był królem, ale nie tylko. Chyba miał sporo dzieci. To, braciszku, grube niedopowiedzenie. Nie żyje, a nikt go nie zabił. Czy oni umierają ze starości? Tak bywa, chociaż raczej tylko w legendach. Dobra, no. Dobra. Fajnie, że tu grzyby są na tym, nie? Mamy grzyby we świątyni. Co to pusuje? Pułapki! Pułapki. Co ty mnie papugujesz? Bych poleciał jak na mnie. Nie. Czekajcie, ja muszę pomyśleć. A to nie mogę wejść, nie? Eee. Jestem dobry. A. Mielonka z Kratosa. No to trzeba przyprawić, słuchaj. To na surowo. Naleja. Ina naleja. Patki, jady, midur. Mieliście jakiegoś takiego szalonego Sylwestra jak ten, jak na przykład Helga.
Mamy 162 ataków, więc mamy fajnie. Super, tu też przejdziemy do gniazd. Przejdź do gniazd. Twoje imię ma. Co to jest? Gniazda to ma zapisane. To jest do życi. To my mamy. Nie wiem, za dużo szalonych sylwestrów. Poprosimy o jeden. Ja chcę na jeden. Też to trzeba będzie przenieść, kaj. Tak sobie pomyślałem, brat, może chłopak poniesie mnie przez jakiś czas. Żebyś to przegapił? Nie. To cię bawi, prawda? Tak, gdzie mam iść? Jak ja to mam? Czy ja to spartoliłem w ogóle? Jest. Ja chyba muszę zrobić restart, nie? Ja zrobię rest. O. Chyba nie trzeba robić restartu. Okay. Na strzałka jest do góry. Ale tam to już mnie zmiażdży. To będzie wtedy przebiec, tak. Łańcuch! Udało się! O! Pora brać się do roboty, bracie. Jaka mam krzynia do otwarcia. Teraz możesz powiedzieć tylko, czy były zwierzęta, a jak tak, to ile? To część szyfru runicznego. Nie pchaj mu. Szukajmy pozostałych. No, jeszcze musimy walkirię. Zostawcie ich w spokoju. Zdecydowanie nie chodzi o nas. Jezioro i resztę. Kurde, trzeba będzie... O jest. No jeszcze mam trochę zwiedzania, ja chcę pocisnąć z tym, bo chcę w tym roku startnąć z Ragnarokiem. Ambitnie co? Kto powiedział, że Tyr w moim czasie prowadził fabrykę mielonki? No, może to był masorz. To Bóg wojny i przy okazji masorz. No dorabiać trzeba. No. A, trochę dostałem. A ja to spartoliłem. A, wiedziałem. Bo skupiłem się na tym kręciołku, a nie na nim. Dobra, ale damy radę. Furuś wspiera oczywiście. Przygotuj się! Jeszcze sekunda! A na jednym. Za tobą, uważaj!
Chyba nie jest trudny, tylko trzeba było... Nie jest trudny, tylko... A. Gdzie tu jest zielone? Jest tu zielone. No hop, jak to mi tak ma przywracać, to... O, chodź. Zrobiłem unik. O, Fred, jak ty tak będziesz grał dalej, to... No to na pewno. Jeden mnie strzela, ale nie wiem skąd. Tam, dobra jest. A musimy to przejść jak... On będzie sprzedał z tego, ja tam nawet nie wchodzę. Fred zobaczył papkę z ogniem i cały zajarany. No poleciał jak na masło, no to trzeba przyznać. No daje taki damage, że po prostu no nie istnieje, chłopak. Nie istnieje. Nie wiem, czy dialogi nie są za ciche, bo muzyka jest... Fajnie, że ja walczę z czymś, co nawet nie widzę. No to mnie asekuruj, a nie torbisz, chłopie, fleki. O, zwoli ich. Chodź. Drugi łańcuch czeka. Mhm, dobrze jest, dobrze jest. Kasik mamy. Nie wiem po co to jest. Byli, bo to jest pod... Armia złożona z posągów. To chyba nie takie, które ożywają, jeśli się o to martwisz. Tyr często mówił, że w świecie pokoju jedyni potrzebni mu żołnierze byliby posągami. Niech spoczywa w pokoju, ale skubaniec podchodził do wszystkiego na poważnie, nie? Tam na styk łańcuchów. Musimy znaleźć drogę. Nie wiem, kurde, teraz co mam robić, ale szukamy. Trzeba myśleć jakąś broń, dla Mircha na przykład muchawę na zatarte strzałki. O, to by było, a ja tu nie, ja miałem jechać na dół. Trudno. Albo te plujki, nie? No plujki takie, wiecie, że... Ale to było chamskie, jak ja... Powiem wam, jak różne takie pierdoły, nie? Takie głupie zabawy, na przykład właśnie. Ja lubię, nie? No nie ukrywam, nie? No baran ze mnie. Ale lubię, to plujek. Czasek nie lubił. Wiecie co to są? To jest to, że bierzesz taki mały kawałek papieru, zwijasz go, marzesz go śliną, deszczem i możesz i w kogoś trafiać. To jest teoretycznie jakbyś kogoś opluł i to... Jak różne jakieś pierdoły lubiłem, to tego bardzo nie lubiłem. Ja nikomu nie robiłem plujek, no bo to było już chamskie, jakby kogoś opluć po prostu.
Fikusy rozumiem, ale to nie, to mnie fest zdrażniło. Jak ja dostałem plujką, to... No to nie zazdrościłem temu. Widzę, pan też memy ogląda. A tym razem coś innego. W życiu potrzeba urozmaicenia. Dokładnie. Nie, to trzeba zrobić tak, żeby to się tu samen. To musi się co jest? To się musi zusammen wszystko tak kręcić, czyli teraz? O jest! Nienawidzę tego momentu. No, nie dziwię się, nie dziwię się. Mimir to jest taki rozsądek, taki, no... To jest dobry rozsądek tej gry. Mam nadzieję, że w Ragnaroku będzie on bardziej potrzebny, bo... No szkoda, mówię, Mimir jest moją ulubioną postacią. Jak Sindriego i tego lubię, ale Mimir jest moją ulubioną postacią. Pliki to były słabe, paskudne, ale słabe. Water czasami, poison damage miały, no dokładnie. Patrz co... Dobra. A Sara, ty jak tam przez święta? Przyszłaś tego, przyszłaś już to czyni. Gadłowora oczywiście. O. Ogłuszenie hak Hyperiona. Hyperion to był w tym. Jak to działa? Właśnie czekajcie, ja muszę... Ja. O taranu. Nie, wolę to. Jednak to. Uważaj, będę. Idealnie. Jest. Nie wierzę, jesteśmy tak blisko. Nigdy w to nie wątpiłem. Pewnie. Ale to jest życia. Nie, nie będziemy go marnować. Zbieramy krzynia. To będzie chyba do Nilfheimu. Nie grałem przez święta wcale, niestety. To chyba, no ale też z drugiej strony dobrze, nie? Bo jak masz Fragment familium. szyfru chronicznego. Dobrze. To dobrze chyba. Póki nie nastaną dobrzy bogowie, No to sobie poczekamy. to oni czekają na nas. No to sobie jeszcze poczeka. O, dobrze, że w ten.
Nie wiem. No tu jestem za silny, a jak idę w jakieś posterunku, to tam jest plus 8. Szkoda, że nie ma takiego osiągnięcia zniszcz tym trolem z 5 albo 8 przeciwników, nie? Dobra, zbieramy. Razem jesteście nie do pokonania. Chyba, że mu coś znowu odwali, no ale to wiecie. A, bo już pozbieramy to. Wiem, że to będzie błąd, no ale jak to dom. Raz na wozie, raz w obozie. Nie widzę. Chłopcze, Tak? pora obrócić świątynię. Tak jest. Przestańmy w kółko mówić obrócić świątynię. To zaczyna brzmieć jak coś normalnego. Co jest zrobione? Ale nie wiem dalej czemu, dlaczego by ten czerwony ten. Tam to mnie intryguje. Wiecie co mnie intryguje, nie? Nie no, wrócimy się, bo to mnie intryguje. No! Kurde! Wiecie co mnie intryguje? O! Po co to jest? Po coś to jest? Bo to jest nawier? Nie wiem. Nie, to było na ten dół. Co przypomniałem? To było na ta zol, trzeba było rzucić, żeby zatrzymać to. Jest git, wszystko mamy. To jest, czym ja nie mogę nawet? Teraz mogę. A, bo Atreus musiał być, dobra. Dobra, to jedziemy. Bracia, wiem co obiecałem, ale na wypadek, gdyby się nie udało, pamiętajcie. Tyr miał ważny powód, by stworzyć te przeszkody. Utrzymał Odyna z dala od Jotunheimu, ale światu daleko do pokoju. Nie, ale
wciąż jest nadzieja. Pomagamy sobie nawzajem. Tworzymy jedność. To miała nam przekazać runa na drzwiach. Kroczymy ścieżką Tyra. Dobra, to obracamy, nie? Jakbym chciała kiedyś złapać Freda, to podeprę kartonowe pudło patykiem, a do środka naprzętę dam szkloną krunę lub czerwony kamień, dokładnie. Nie, to... Użyj mięśni nóg, bracie. On wie. Tylko próbuję pomóc. No, z nóg najwięcej siły weźmiecie. Zawsze. Więc przysiady warto robić, bo z tej najwięcej siły macie. Progres największy, z martwego i z przysiadu. Patrzcie, jaki to jest kot. Rewelacyjnie. W dniu, w którym brutalna siła będzie rozwiązaniem, z radością stanę po twojej stronie, bracie. No i nie zginęliśmy. Duży plus. Tam, po lewej. Będziemy mogli się stamtąd wspiąć do komnaty podróży. Znaczy ja dałem, że jedziemy na dół, nie? A mam jechać do góry, no pewnie. Ale to prędzej jest czerwony kamul. Bo kruna to ciepła w nim czymś, nie? O, czekajcie. Dobra, jeszcze musiałem się rozciągnąć. Ale to do góry, nie? Ja mam iść. Nie wiem, zobacz. Znaczy ja kukam jeszcze, bo się... To nie jest no odwrót. A, to tu się nic nie zmienia. No to do góry, do góry. Blisko. No pójdź. To mnie blokuje, żeby atrobu. Dobra, lecimy na wierzch, jadamy. Co tu się... Nim będzie sylwestrowy, jak coś, to będę coś szpilą. Nie wiem, czy w God of War'a grać, żeby ktoś nie przegapił. Więc możecie mi napisać, czy chcecie, żebym w Sylwestra grał w God of War'a, bo wiem, że wiele osób na to czeka, nie chcę, żebyście przegapili. Jak chcę w to szpilomy. Więc jak coś, to sobie zastępstwo jakieś Pokemony zamienię. Tu trzeba iść. Jedymy. Widzisz, Mimir? Nikt nie dokonałby tego sam. Te przeszkody pokazują nam, że poradzimy sobie ze wszystkim. Czasem się kłócimy, ja i ojciec, ty i Freya, Brock i Sindri. Ale kiedy pracujemy razem, tworzymy zgrany zespół. To właśnie próba Tyra. Dzięki temu dotrzemy do Jotunheimu. Słyszałeś to, bracie? Chłopak doznał epifanii. Co to znaczy? Że mądrze mówisz, Atreusie. Cieszy mnie to. Brawo. Ha, więc świątynia miała zostać odwrócona. Patrzcie! Drzewo jest do góry nogami. A może to my? Sam już nie wiem. No co, sprowadźmy się. Ja Sylwestra raczej nie dam rady. No wiem, można poszukać w coś luźniejszego lub poszukać w głowie. No. Nie no, z główny to nie będzie oczywiście, nie będę z głównym. Wiadomo, bo to zabawa i tak dalej. Będę mieli. O, hopie. Chłopcze, weź nóż. Ale ten do masła. No i? Co tam mamy? To nie ja. Chyba jakiś kamień podróży. Niech no spojrzę. Na wymiona Authumli. Toż to kamień jedności.
Wiesz co to? Nie wiedziałem, że istnieje. To by wyjaśniało, w jaki sposób Tyr mógł swobodnie podróżować między światami i jeszcze dalej. Trzymał go na panelu w bibliotece Odyna. Tak, dokładnie. Teraz już rozumiem. Panel ukazywał Tyra w świecie między światami. Wiadomo, że nie wolno zbaczać ze ścieżki. Cóż, Tyr zawsze chodził własnymi drogami, jeśli mnie rozumiesz. Świat między światami. No, czyli musimy zaskoczyć tam. Droga do Jotunheimu ukończona. Czyli mówisz, że na malowidle Tyr zszedł z gałęzi drzewa świata i żeby trafić na sekretną ścieżkę do Jotunheimu, mamy pójść w jego ślady? Tak mówię. O rany, ty naprawdę tak myślisz, co? To idziemy tam. Mam nadzieję, że to nie będzie koniec, bo ja chcę te walkiry poszły. Te walkiry chcę tam być. Dobra, ubierzemy czy coś jest? A, ulepszone szpony i tak dalej. Nie. I tu. Szpony, nie? Trzeba. Synku? O. Pięknie jest. Elegancko. Maksymalne ulepszenie już ma, dobra. Chodzi po głowie. No, rzeczywiście, mój grubasku. Myślę, że ich nie zepsumy. Nie chciałby z nimi oberwać. Ładnie. No nie powiedz. Ale wiatan. Wiatan też już nie. No mamy 5,5 jakby ten piąty 5,5 poziomu. Po sprawie. Dobra, to lecimy do tego świata między światami. To nie będzie koniec jeszcze tej gry. Jeśli chcesz nas wszystkich puścić w otchłań, mam nadzieję, że wiesz, co robisz. To twój pomysł. Szukamy własnej ścieżki, nie? Bzdura. No, dobra, idziemy. To stąd Tyr przeszedł dalej, a kamień jedności go ochronił. Gotowy? Gotowy. Panowie, jeśli to koniec, było miło. Więcej wiary, głowo. Ale w sumie ja wam powiem tak, Kratos już tyle razy kojpnął, że... Myślałem, że tu będzie most! Ach, jak mogę mieć takie mdłości bez żołądka? Przestań, to było świetne! Spójrz! Wieża! Wiedziałem, że coś tu będzie. Coś takiego. Jak ukryć coś, co istnieje we wszystkich światach? Przesunąć to w przestrzeń pomiędzy światami. Tyr był zmyślny. Po drugiej stronie jest Jotunheim? Niemożliwe. Przecież nie idzie się przez Vanaheim, żeby dotrzeć na szczyt Midgardu. Jak mamy jej użyć? Sugeruję zajrzeć do środka, ale zachowaj ostrożność. Wyzwania Tyra nie są tak proste, na jakie wyglądają. Zauważyłem. O, idziemy, obejrzymy. Ja nie pamiętam, ja też pamiętam końcówkę i tak dalej, ale wszystkiego nie pamiętam z tej gry. Tutaj też... Tutaj nie ma, patrzcie, nie ma wypisanych tych walkirii tutaj na tych... Action. Dawaj, jedziemy. O nie! Nie, ja wiem, za to... Trochę tu pusto. Postument. Wiem co to. Ja wiem co to. No dobra, oje runa. O nie!
kamień! Wieża wchłania energię kamienia. Coś się dzieje! Rusza się? Rusza się! Wie, co ma robić. Kamień wypełnił swój cel. Tak działa zaklęcie Tyra. Co stanie się teraz? Nie wiem, bracie, ale po tym locie najgorsze mamy już za sobą. Ja wiedziałem. Nie, jednak to jest gorsze. Ale pięknie, ojeruna. No wszędzie, a nie za mną. Nie wiem, naciskam wszystkie knefle jakie się da i jakoś działa. Tał zostawię na... Tał zostawiam na bossu. O, dobrze, że już po wszystkim. Zostawiam te kamienie. Dobra, tu wezmę. A teraz gdzie jesteś? Wygląda na Alfheim! O jest, Derkurze. A, nie wiem, sorry. Aż mną zatrzymał. Dobra. Dobra, jednak na nich. Wybacz, jeszcze chwila! Za tobą! Banda z tyłu! Tylko jeden! Dobrze mówi, że tylko jeden. Ech. Z tyłu! No nie widzę go! Truma! Ogień po lewej! Czekaj. Na lewo! No nic, żadna wskazówka, nic. Uważaj! Co ty gadasz, że za takie coś przegrałem? Jakie gunwo! Jakie gunwo! Już wiem, czemu Hasan mówi, że elfy są najbardziej wnerwiające.
No ja, no ja. Wiedziałem, wiedziałem. Skup się! Ale nacisnąłem tarczę! Dasz radę, bracie? Powiedz kiedy! Ale mnie wnerwi te. Nie jestem gotów! Ło! Jak myślisz, gdzie teraz? Najlepiej najgorsze z selfu. Dobrze, dobrze. O nie! Wróciliśmy do Hel? Porany nadchodzą! Sorry, wszystkie knufle. Sekunda! Niezły klops! No niezły klops. Elfy najgorsze z elfą można co najwyżej zupę z obudową zrobić. No ale elfy to... Fajne jest to, że ten, że Atreus skacze na...
A, teraz poszło lepiej, bo miałem więcej życia. To już musi być koniec. Oby, bo normalnie... Nie, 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 nie. Muspelheim. Muspelheim. Będzie miło. No, Muspelheim to są wyzwania. Równocześnie. Dobra. Jestem gotów. Łap to! Guzik. Bardzo dobrze tu zagrałem. Ojcze! Dobrze. Dobra. I cyk, ta sama animacja na trolla. Nie, bardzo ładnie i tak. O, gniew Artemidy, no. Stanęliśmy. To chyba koniec. Tak, ale gdzie jesteśmy? Patrz! Jesteśmy w Midgardzie. Tam jest most. Udało się. Wieża jest na swoim miejscu. Teraz komnata podróży przeniesie nas do Jotunheimu. Jak Tyr to zrobił? Odyn podejrzewał, że giganci mieli resztki pierwotnej jotuńskiej esencji kreacji. Materii, z której powstały światy. Kamień jedności zapewne składa się właśnie z niej. Powierzenie go komuś obcemu, nawet Tyrowi, świadczy o ich desperacji. Spójrzcie! Możemy w końcu rozpalić wszystkie paleniska. Rozpalamy. Fejkia! No cóż, innym razem. Nie no, bo tu musi pokonać te walkirie, jeżeli chcę. Widzieliśmy już te runy. Ale nie umiem ich odczytać. Ja nie wiem, czy teraz nie będzie koniec, szczerze mówiąc. Zobaczymy. Bo jeżeli tak, no to będzie sznupanie, nie? O, teraz się łebem trzęsie. Chodźcie, zapraszam. No to i tyle. Nic nie możemy plachać, nie? Ja to zapiszę. Tak na wszelki, żeby nie było ten, jak coś to się tniemy. Nie wiem, co nas czeka tam w Jotunheimie, ale musimy zacierać ślady. Kruki Odyna doniosą mu o przywróceniu wieży. A nie możemy przecież pozwolić, żeby to wykorzystał. W porządku.
Ja się aż boję fizycznie to zrobić, żeby nie wiecie. Jedziemy, nie? Jedziemy. No dobra, zaczynamy. Chwila, poczekajcie. Nic z tego nie będzie. Co? Nie ma kryształu podróży. Do rozszczepiania energii Tyr używał swoich własnych oczu dla ostatecznej ochrony. Też masz takie oczy. Nie oczy, tylko oko, jedno. Odyn wyłupił mi to drugie właśnie po to, żebym nie mógł się przenosić. Przykro mi. Myślałem, że się uda. Co Odyn zrobił z twoim... Najwyżej wczytam mnie, no. Pewnie je schował w jednej ze swoich 100 kryjówek. Tak daleko zaszliśmy. Musimy coś wymyślić. Dobra, mam pewien pomysł. Wiele razy widziałem, jak Sindri, a czasem Brok czaili się w pobliżu tamtej góry, kiedy Odyn wpadał z wizytą. Może oni coś wiedzą? Brok i Sindri! No dobrze. Ale tu mamy cliffhangery, co? Czołem, takie pytanie. Wiecie, gdzie znajdziemy drugie oko Mimira? A... O... o to... Wybaczcie. Pewnego dnia Odyn złożył mi ofertę. Wiem, co to będzie. Pokazał mi, ale musiałem... odmówić. Przepraszam, muszę na chwilę przeprosić. No to się dowiedzieliśmy. Wiecie, mniej więcej w tym samym czasie Odyn zgłosił się do mnie, żebym mu zbudował posąg z jakąś ukrytą komorą. Ale po pierwsze to nie była broń, a po drugie wiadomo, że nie ma gorszych kutasów od asów. No i też mu odmówiłem. Ale wiem, że i tak ktoś mu to wybudował. Co to za posąg? Ten, na którym Thor wygląda, jakby chciał się zeszczać do jeziora. Ten, który pożarł gad. Wybaczcie, już mi lepiej. Dobra, wiem. Jak Się... niby mamy przeszukać bebechy węża? No wejdź tam. Znowu idzie. Lepiej sprawdźmy, co wąż świata będzie miał do powiedzenia. Cóż, panowie, nie wiem, co nas czeka, ale teraz jest odpowiedni moment na poważne przygotowania. Znowu zmierzamy do rogu. Nie no, jadymy Dalis. O, właśnie zapomniałem, że my jeszcze wężaśmy, nie? To pamiętam, wąsza pamiętam. Gotów. Dobra. To trąbimy. Tor statui nis mutu tu fa. Nie było ostrzeżenia, nie? Straciliśmy posąg. Wąż twierdzi, że wciąż ma go w żołądku i pozwala wam wpłynąć przez swoje gardło i go poszukać. Poważnie? Żeby nie było, też nie jest tym zachwycony. Nie było tam ostrzeżenia. Nie, bo to ostrzeżenie tak wywala na cały ekran. Nie wiem, jakoś mi się to jakoś tak to zapamiętałem, ale może to jest mój błąd. Naprawdę to zrobimy? Damy się poknąć wężowi? Nie musisz z nami iść. Nie mogę tego przegapić. Pewnie, że nie. A, bo schody są. Tu też. Dobra. To z gardło powiada.
No słuchaj, no. A, powiedziałbym taki widz, ale wiesz, Kuki Kowal, ja się... Zna się to trochę langsam, wiesz? Ja to nie. Jesteś pewny, że to dobry pomysł? Nie. Wiesz, ojciec jest szczery. Jesteś pewien, czy to dobre? Nie. Cóż, bracia, zwiedziłem wiele dziwnych miejsc, ale to coś innego. Tak, też nigdy nie byłem w brzuchu giganta. A ty, ojcze? Zdarzało się, ale nigdy dobrowolnie. Taka odpowiedź zupełnie nie powinna być. No to jazda. Je, ale byś się bał, nie? Jak się nadzienek minął Fred. Dobrze. Dzisiaj nic nie widać. Czekajcie. Po stance. Dobrze minął brzuch bestii, tak, dobra. Ale dobrze, bo no dzisiaj nic nie widać w ogóle, bo mgła jest fest, ale dobrze, no. Przygoda Keczupa są w drodze do roboty, więc powoli, fajnie, wiesz. Śmieszne. Miałem sny o byciu pożartym. Nie powinieneś się bać. Nie boję się. Przypomniałem sobie tylko, co kiedyś czułem, jak byłem dzieckiem. Jak był dzieckiem, wejdź. Znajdźmy ten posąg. Chciałem powiedzieć. Ale fajnie, jak sobie odpoczął bez ten tydzień. Odpocząłek se, więc to by było trzeba. Tak troszeczkę nic nie porobić. Jest dobrze. A jak tam u ciebie, Kuki Kowal? Jak tam tobie minął dzionek? Śmierdzi aż tak, jakbym się spodziewał. Jak fermentujące piwo wrzosowe. Nawet mi się podoba. Dziwny jesteś. Widzę coś na dole. A! Ta woda strasznie pali. To tylko woda, prawda? Tak, w większości. Tak. Może tu przybijemy. Okej, chłopie, druga szłapa musi poparzono. Lubiemy. Tam coś jest, ale ja nie wiem czy... Nie, to chyba jednolinijny je. Tej skrzyni w ogóle nie ma. Tu nie ma nikaj lampy na ta skrzynia. To można przybić. Dobra, na E. Jest. Młot. Agi, też sobie odpocząłem. Jeśli chcesz, możesz mówić po prostu. Kowal będzie krócej. No dobra, spoko. Spoko, Kowal, nie ma problemu. Fajnie, że jest mu... A tam, no, poświetlili. Dobrze, podświetlił. Punsz. No, wiecie, dychnąć se trwa, nie? Macie jakieś szalone plany na następny rok? Możecie się poasić. O, no ja powiem, co będzie sobie, jak we filmiku na YouTubie. To jutro go wrzucę. A to nam świeci. To nie powinno nam nic nie wyjść, bo wątpię, żeby w bebechach ktoś był. Zapomniałeś o czymś? O tym, żebyś chłopie nic nie gadał. Mimir, wiesz gdzie Odyn ukrył twoje
Skąd? Pamiętaj, że nie mogę już przez nie patrzeć. Moim planem na nowy rok jest przeżyć. Opcjonalnie zachować zdrowie psychiczne, ale to zadanie z gwiazdką. No widzę, że ambitnie. Widzę, to brawo. To... Ja jestem z tego roku bardzo z siebie zadowolony. Następny będzie też dobry. O, jest oko. Tak, to oko. Może powinieneś je schować w mojej głowie. Przechowam. Zjedz je, zjedz je. Ostrożnie, proszę. Dziękuję, bracie. Tak tęskniłem za widzeniem głębi. I to będzie chyba ostatnie do Niflheimu. Muspelheimu. Rewest, siemano, Rewest, siemka. Możemy odczytać runy z Niflheimu. Jest też runa podróży. Idziemy? O, no hopie, jak przed końcem na pewno. Bo tam jest bardzo dobre tam są bardzo dobre te zbroje i w ogóle, czekajcie. To odbija. Ja po prostu. A, tu się trzeba. Jedziemy. Wii! Jedyne co jest w jego bebechach to może być wrogie to zapach. A słuchaj, a są tacy koneserzy co lubią. Widzisz, Bartek? Tak to bywa. Siema, tak? Kiedy pojedynek w CS-a ze mną lub szaloną Fredką? No właśnie ja się dzisiaj o to pyta jak szalonej Fredki. Kiedy będziesz miał czas? Jak Dobra. się czujesz, Mimir? Nie powiem, że czuję się kompletny, ale zawsze jest nieco lepiej. Wciąż ma moc? Będzie działał. W takim razie mamy już wszystko. W końcu! Idziemy do Jotunheimu. Nic nas już nie powstrzyma. Chłopcze, słyszałeś kiedyś wyrażenie nie kuś losu? Więc nie, no możemy się umówić, co tam Gancegal możemy zagrać. We wtorek zbieram już zakłady, na razie na Freda jest. Stawiam na Freda sorki. No jest, no słuchaj, ale słuchaj, no Drewe zrobi postępy, a ja w ogóle w to nie gram, więc... On już mnie na pewno przegonił 4 razy, też po lekko. Zaraz ci powiem kiedy, dobra. Tu się coś, ja wiem, tu się coś stanie, to pamiętam. I chyba będziemy przy końcówce, moi drodzy. Więc chyba przed... Jak się stąd wydostaniemy? Dobra. Damy znak. Co się dzieje? No, to było nieco przerażające. Może wzburzyliśmy wnętrzności Jormunganda. Nie. Coś jest nie tak. A, na Light Bar też możemy właśnie kiedyś zagrać. Co się z nim dzieje? Nic dobrego! Dobrze, że to koniec. Ktoś go atakuje? Co się dzieje? Pośpieszmy się. W pełni popieram, bracie. Zaraz wam odpiszę i powiem. Bardzo fajna gierka, ja możemy zagrać kiedyś. Ale teraz się dzieje tutaj. Postaraj się nie przewrócić. Łódź się rusza! Zatrzymał się! Chyba koniec gierki. Chłopcze? No trudno, to gramy. Nic mi nie jest. Gdzie jest Mimir? Powoli się do tego przyzwyczajam. A, jest z tyłu, dobra. Co mu się stało? My to zrobiliśmy? Nie. Ktoś inny. No trudno, to będzie... No i Ty gigant. Czemu wąż wybrał to miejsce? Spójrz! Freja.
A, Freja, no. Freja. Wciąż jej ufamy. Tak? Póki nie mamy pewności, nie podchodź. Wąż świata. Co tu się stało? Ty nam powiedz. Jesteś daleko od domu. Szukam mojego syna. Wy dwaj pomogliście mi przejrzeć na oczy. Czyli nie wiesz, gdzie on jest. Nie, ale lasy i pola szepczą jego imię. Wiem, że znalazł się w Midgardzie. Kiedy go widziałaś? Dawno temu. Jeszcze zanim się narodziłeś. Czemu trzymasz się z dala ode mnie? Co się dzieje? Coś się zmieniło. Tam! No dobra, to kończymy tą... Kończymy, no co poradzę. Ale będziemy jeszcze przechodzić do God of War'a. Przeczucie, że jeśli zranię wielkiego węża, wpadniecie prosto w moje ręce. Czy wy macie pojęcie, jakiekolwiek pojęcie, ile mnie kosztowaliście? Mój synku. Matko, Jestem tu. Ludzi tu, Nie uciekaj. wszystko takie inne. nigdzie się nie wybieram, matko. Wiem, że wciąż się gniewasz. Wiem, że nie zmienię tego, jak się czujesz, ale chcę... Jak się czuję? Jak się czuję? Przez ostatnie 100 lat nieustannie myślałem o tej chwili. Powtarzałem sobie wszystko, co chciałem ci powiedzieć. Każde słowo, żebyś w końcu zrozumiała, czego tak naprawdę mnie pozbawiłaś. Ale teraz zdałem sobie sprawę. Nie zależy mi, żebyś cokolwiek zrozumiała, bo w ogóle nie zależy mi na tobie. Stój, Kratosie, to sprawa między... To, czego pożądasz, zemsta, nie przyniesie ci spokoju. Uwierz mi. Tobą zajmę się za chwilę. Ja się stresuję już. Najpierw rodzina. O Jezus Maria, no kończymy no. Wciąż ci mało. Musisz uciekać, proszę! Znaczy nie, nie skończ. Przekonam go! Musicie zaprzestać walki! No przecież... Posłuchajcie mnie obydwaj! Nie zrobię wam krzywdy, ale musicie już przestać! Ty i ta twoja magia! Nienawidzę cię! Synu, proszę! Wysłuchajcie chociaż! Zginąć! Chyba... Dosyć! Nie potrzebuję pomocy! Poradzę sobie sama! Jak poradziłaś sobie ze mną? Ty samolubna wiedźmo! To jest kaptenka? Nie, nie pomijamy tego, patrzymy. Chłopcze, lepiej się odwróć. Nie chcesz tego oglądać. Nie dam ci go skrzywdzić! Nie, chłopcze. Dobrze. Stój! Nie, Atreusie. Krwawisz. Oddychaj, oddychaj. To nie moja krew! I to jest ta właśnie... To co?
To jest właśnie te strzały, co wtedy zawiązał Kratos mu. To było ważne, mówię o tym. Ej, to nie miało tak być, jak to nie? Nagle wszystko czuję. Myśmy mieli wdać Artkowi, ej. Możemy go zranić? No siema. No siema. To jest moderator, kiedy wiecie, kiedy ktoś na Discordzie coś zrobi. Co się dzieje? Freya chce nas zabić? Nie. Słyszysz wycie wiatru? Przemieszczamy się. Ta strzała! Baldur trafił w jemiołę? Na pasie kołczanu. Tak. Jemioła mu zeszkodziła. Według Frey jest zła. Stało się coś więcej. Urok został zdjęty. Można go zabić. Bez dwóch zdań. Pamięć mi wraca. Najwyższa pora. Ale to nie będzie koniec, nie martwcie się, to nie będzie koniec. Już wiem jak to będzie. To jest ostateczna walka, już tak wam zaspoileruję, ale... Kto nim steruje? Nie wtrącaj się! Przemówię mu do rozsądku! Nie, kobieto! Nic nie wskórasz! On chce cię zabić! Nie zdołacie mnie powstrzymać! Nikt nie zdoła! Gdzie on jest? Nie obchodzi mnie, czy mnie zabije! Ochronię go! Nie pozwolę mu zginąć! Bo się rozpłaczę. Już niebawem to wszystko się skończy. Między młotem a kowadłem, co? Pięknie. Niesamowite! A, przepraszam. Dobra, cutscenka. Chodź. Co za chłód! Cudownie! Zabierz ty na hidrę! Nie pozwolę was krzywdzić! Nie zatrzyma! Jesteś słaba, matko! Kurde, to ja chyba na pienię go. Tyle knepli muszę wcisnąć. Czuję wszystko! Bracie! No, będzie ciężko. O nie, będzie ciężko, będzie ciężko. Ale mnie wytorbił.
Ale im przytorbiłem. Wiesz co z nim zrobić. Wiecie co z nim zrobić. Jakbyście mi trochę żyćka dali jeszcze, byłoby dobrze. Dobra, jedziemy proszę państwa. Przedłużymy teraz stream, ale wiecie. Chłopcze! Kryształ! Nacisnąłem. Atreusie! Atreusie! Tu na górze! Wszystko gra! Za to u mnie jest przewybornie! Nigdy nie czułem się tak dobrze! Dość tego! Riva! No, bo tego potrzebowałem. Tak, tak! Miło ze strony Baldura, że poczekał. Niesamowite! Jeszcze nie przestawaj! Zrobiłem unik. Ajajaj, sorry. Sorry. Kredka przekazuje, że napiszę do ciebie na DC, kiedy gracie, bo dobrze chciałbym pograć. No spoko, nie ma problemu. Dobra. Jesteśmy od tej drugiej fazy, dobra. Dobra. A, on tylko... Jeszcze nie przestawaj! Tak, tak! Ale jak cudownie! W końcu ten atak się udał. Na to czekałem. Baka stęka. No, czyli mam już to zrobione. No, rozsek padł, ale jest. To było bolesne. Ojej. A. Matko! Zabiję cię! Dobra, idziemy. Lecimy do góry. Mamy mały przerywnik od walki, ale to dobrze, szczerze mówiąc. Atreusie! Dowej, jodymy z nim. Trzymaj się z dala od mojego syna! Przecież nie musisz tego robić! Tam! Zatrzymaj go! No, jak na tym wężu, nie, na tym ptoku, na smoku, żeśmy się tak prali. Proszę! Dość już się nacierpieliśmy! Zamilcz wreszcie, Dawaj go, jedziemy, ładuj w niego. Myślę, że będziemy się jeszcze raz tak prać. To jest cutscenka, ja i tak naciskam knefle.
Ale pięknie go trafił. No ładny, efektowny, wiadomo. Ten mruga. Nacisnąć czy nie? Zdechniecie, chcę wam podziękować. Obu dokonaliście czegoś, do czego nawet wszechojciec nie był zdolny. Nigdy nie czułem się tak dobrze. Nefly? To są guziki. Na losu, co? Dobra. No i ostateczna arena, to widać. W końcu zdechniecie! Ale... Ujk! Czemu mi nie działa? A! Zawsze tak jest, jak się piorą, ja na te rycy. Mam kamień zdrowia! Ale... Wszystko u ciebie w porządku? O, to zmienianie broni mi tutaj mnie... A, zmienianie broni. Wstawaj, bracie! Ładniutka walka, tak. Sorki, niektóre z tych nie ponieważ. Nie ma problemu. Wiesz, które są się nawet u nas używa, nawet większość, ale niektórych tak wybrakowało. No ja wiem. Ale to ja mogę tłumaczyć, to nie ma problemu. Ale on... A, wiem co mówię. No te knefle wezmę w nerwę. No, bo to jest obok jedynki. Dobra. Dobrze, jest git. No ja tu go zaatakowałem, nie? Ale... Ładna walka, no. Nie no, Fred, no daj pokój. Bo partolisz cały czas, dziołcha. Myślicie, że mnie teraz pokonacie? O, musiałem poczekać trochę. Zaraz wypruję wam flaki!
Myślicie, że możecie mnie powstrzymać? No nie! Zaraz wypluję was szlaki! Ajajaj, blisko! No nie, to jest... Kurde, już... No nie... blablabla. Family friendly, pamiętajcie. No i... Mam pomysł! Chłopcze? Świetnie, chłopcze! Piknie. No jeszcze raz on będzie miał cały pasek na bank. Zrób to! Zrób to! Przestań! Proszę! Pokonałeś go. Wystarczy. Nie no, chłopiec jest głupi. Nie będziesz nas więcej nękał. I jej też nie tkniesz. Nie potrzebuję obrońców! Oboje jeszcze są durni, synek i matka jak buły cielęce. Nawet chyba coś tam Ksenosowi powiedziałem wtedy, żeby jakby nie rozumiał, to powiem, co o tobie chodziło. A jako, że Google tłumacz będę, jak to mówię w gotiku, o bogowie walka. Mniejsze od ciebie. W sumie to dosłownie bog. No ja. Ta matko. Nieważne co zrobię, czy powiem, ty nigdy nie przestaniesz się wtrącać w moje życie! Ja chciałam cię tylko chronić! Chciałam... Popełniałam błędy. Wiem to. Ale jesteś już wolny. Masz to, czego chciałeś. Spróbuj mi wybaczyć. Możemy zacząć od nowa. Nie, Dlaczego? nie możemy. Nie znajdziesz u mnie wybaczenia. Ale zapłacisz za całe życie, które mi odebrałaś. Ja już zapłaciłam. Kurde, targują się choby. To nie targ w Raziomkowie. Ale jeśli nic innego nie pomoże, jeśli moja śmierć jest w stanie coś zmienić, nie będę się bronić. Wiem o tym. Że on tak by ją zabił, jakby się broniła, to jest bez sensu. Co? Nie! Ojcze! No wbij mu ten łeb w siekierę i wyłazimy. Kocham cię. Kocham. No. Panują mnie dzisiaj. I teraz proszę nie patrzeć. Czemu się w to mieszasz? Czemu stąd nie odejdziesz? Położę temu kres. Stworzono nas do lepszych rzeczy. A wiem, żeby tego nie ten. Nie, mój syn, mój najdroższy syn.
sprowadzę na ciebie cierpienie, jakiego nawet nie umiesz sobie wyobrazić. Alio, ty sobie możesz podobać w nosie. Przeciągnę twoje zwłoki po ziemi wszystkich 9 W tym światów. części Baldur będzie jeździł na wózku? Twoją duszę rzucę na pożarcie bestią w hel, przysięgam ci to! Ocalił ci życie. Wszystko mi odebrał, wszystko! Będzie... To się... Jak będzie jeździł na wózku, to będzie wtedy część Baldur's Gate. Keep talking and back to Niesiesz kitchen. tylko gniew i okrucieństwo, Mhm. nigdy się nie zmienisz. A, to... Niczego o mnie nie wiesz. O, to robisz. Wiemy za dużo. No i możesz... A, On? Chłopcze, posłuchaj mnie. Pochodzę z krainy zwanej Spartą. Zawarłem z pewnym bogiem pakt za cenę duszy. Zabiłem wielu niegodziwców. I wielu niewinnych. Baldur's Gate, tak? Ja, RFS Baldur's Gate. Zabiłem swego ojca. Zeus. Jego zobaczyłeś w hel. Zeusa, no. Tak wygląda bycie Bogiem? Ale nie, to jest głupie. Tutaj nie Tak się to dopowiedzieli. zawsze kończy? Nie dopowiedzieli. Synowie zabijają matki. To jest kontynuacja tych Ojców? części starszych, ja. Nie. Każdy Bóg sam wybiera swą ścieżkę. Nieważne, co czynili inni. Moja przeszłość to nie twoje brzemię. Będziemy lepsi. Baldur's Gate na wózku. Ja, idź już do domu. Idź już do domu. Nie ma na nią patrzeć. Chyba. Teraz my jesteśmy ci źli. W jej oczach tak, ale ktoś musiał to zakończyć. Musimy ruszać dalej, póki wciąż mam siłę. Pięć książek do zgryzienia, nie? Nie rozumiem. Wiem, że należało ją ocalić. Ale wydawała się podła. To nie tak. Zabiliście jej syna, chłopcze. Syna! Śmierć dziecka nie jest czymś, z czym można się tak łatwo pogodzić. Ale on chciał ją zabić. Wolałaby zginąć, żeby on mógł żyć. Tylko rodzic może to zrozumieć. Więc dałbyś mi się zabić? Jeśli to by cię ocaliło. Tak. Słuchaj, to nie był łatwy wybór. Dla nikogo, bracie. Ale chyba się zgodzicie, że postąpiliście właściwie. Świat jest znacznie lepszy, gdy Freja żyje. Po prostu dajcie jej trochę czasu. Zrozumie to. Chodźmy do świątyni Tyra. Ale widać, że syn zmienił... Ano, No. Jotunheim czeka. No i to będzie pewnie ten koniec, ten, dobra. Jak widać, syn zmienił Baldur ojca... coś przez Dobra. nas stracił? Kurde, Widać, Odyn mu wmówił, że idąc za wami do Jotunheimu zdobędzie lek. Wierutne kłamstwo. Dlaczego Jemioła zdjęła urok? Magia Wanów jest potężna, lecz rządzące nią reguły są mgliste. Dla wiedźm na pewno są jasne. O, to naprawdę tragiczna historia. Baldur był największym darem, jaki Odyn dał Frey. Jedyną dobrą pamiątką ich małżeństwa. Chciała mu tylko oszczędzić cierpienia i uchronić się przed stratą. Ale z takich pobudek nawet dobrzy rodzice podejmują bardzo niemądre decyzje. oj, mądre, no, mądre. Widać, że syn zmienił ojca w taką, widać, za jakiegoś bezlitosnego sukinsyna, kogoś, kto troszczy się o dobro synne. Znaczy on się zawsze troszczył w sumie. Tylko, że teraz już potrafi to okazać, tak myślę. Ale tam warto patrzeć na te ciało, na przykład nekrofila jeszcze. Mimir, Nie, czemu służyłeś Odynowi? Byłem wtedy młodszy i rządziła mną ambicja.
Asowie to najpotężniejsi bogowie, jakich spotkałem, ale brakuje im strategii, koncentracji i mądrych doradców. Wiedziałem, że mogę im się przydać. I tak nieznajomy z odległej wyspy wkupił się w łaski Odyna i zaskarbił sobie jego wielkie zaufanie. Muszę przyznać, że taka pozycja niesie ze sobą liczne korzyści. Ale to wciąż Odyn. Jestem mądry chłopcze, ale nie bez skazy. Czasem bywam zarozumiały. To czym tak rozwścieczyłeś Odyna? Wiesz, przez lata pomagałem mu budować potęgę i byłem w tym cholernie dobry. Z czasem jednak zacząłem się przejmować losami świata i ludzi i czułem, że muszę go nieco okiełznać. Ochronić przed samym sobą. Wybierając pokojowe rozwiązania, dbałem również o jego interesy, ale on uznał to za nielojalność. Stracił do mnie zaufanie, ale nie chciał się pozbawiać mojej erudycji i elokwencji. Uwięził mnie w drzewie i zaczął torturować dla czystej rozrywki. No, dobrze, że odcięliśmy ci głowę. A no chłopcze, to mi wyszło na dobre. Dobra, słuchajcie, teraz mam pytanie. Co robimy? Bo teraz będzie już koniec gry, a my nie chcemy końca gry. Więc ja bym tak, bo zanim przejedziemy te pole, całe jezioro, nie? No to musimy na pewno iść do tego Nilfheimu, żeby mieć tam full taką, wiecie, żeby tam przeekspić trzeba będzie. A oczywiście Muspelheim musi być zrobione, bo tam też Walkirie wtedy będą. Jak przykoksimy w fest, to wtedy pójdziemy na Walkirię. Jak skończymy Walkirię, skończymy sznupiemy wszystko się da. No, wszystko co się da. Znaczy, no nie możemy sznupać wszystko co się da właśnie. Bo jeszcze nie jesteśmy tacy Ten silni. smok jest Baldura, prawda? Tak, Pokonałeś go. Dla mnie? bohaterski czyn. Coś może mieć. Nie, nic nie ma. Więc my możemy iść Kai. Kiedy Gothic X. Kontynuujesz potem God of War czy coś innego? Kontynuuję, Ragnarok już jest przygotowany i tak dalej, dlatego już będzie. Na pewno, nie martwcie się, będzie. Ja w Ragnaroka nie grałem, proszę mi tutaj nie spoilerować. Tam co tam? Co tam takie fajne światełka wokół Hota? Ale to już zebrałem, czy nie? Te fajne światełka. Dokładnie, kiedy Gothic. No, na razie nie ma w planach, zobaczymy. O planach na następny rok zobaczycie w odcinku na YouTubie. Podsumowanie roku i co będzie następne. Tak wam powiem. Wtedy się narychtuję po lekku. Mówiłem, że Reves to mój zioma, a to ja wiem. Słuchaj, tego mi 2 razy nie trzeba go dać, nie? Ale tu być. Czekajcie, ja muszę coś kuknąć. Ja muszę coś kuknąć. Na pewno będę musiał kuknąć. Helheim, Alfheim, ale. Alfred to też nasz misiaczek. Nasza frytka. Dobra, wiecie co, bo... nie. Dobra, dajcie mi chwilę, ZW, ok? Zaraz przyjdę i kończymy. Będziemy jeszcze sznupać po innych krainach, ale ja muszę ZW. Teraz wracam, moi drodzy.
Już tak je. Nie wytrzymał presji i idzie Gotika instalować, dokładnie. Że ty mnie rewes zaradzasz, zapamiętam to sobie, dokładnie. Miałeś to skomplikowane. Status to skomplikowane to było. Kierunek rzeczy, ale tu jest on nam fulla. Wszystko. No jedziemy wszystko na maksa. Dobra, mamy na maksa. Ale jak ja mam się dostać do... Mam 54% ukończenia. Jak ja się mam dostać? Nilfheimu. O, bo ja nie wiem. Kurde, nie wiem ile ja mam w ogóle cele. Czekaj. Prochy matki. No dobra, fajnie. Skończona. Walkirię, to też pokonaj Walkirię i tak dalej. Udaj się do twierdzy. Ukryte światy. No i Nilfheim. Dobra, to tak, bo zanim właśnie będziemy wszystkie dodatkowe pierwieństwa robić, musimy odkryć światy. Tak, Nilfheim, czyli świat mgły, to tam będziemy właśnie koksić naszego Kratosa, a świat ognia to są wyzwania. Bifrostem pewnie, no właśnie, ale bo ja nie wiedziałem, czy mamy cały szyfr do Nilfheim. Nie pamiętałem tego. Dlatego teraz zdobędziemy to. Dobra, to tam pójdziemy. Będzie kokszenie Kratosa. Niech to. Wieża pochłonęła kamień jedności, prawda? Chciałem znów polecieć. Tak, jaka wielka szkoda. I jeszcze raz, skąd Odyn wiedział przed nami o naszej podróży do Jotunheimu? Odyn jest niezwykle mądry, chłopcze. Niemal tak mądry, jak mu się wydaje. A do tego zbiera przepowiednie. Gromadzi wszystko, co tylko dotyczy przyszłości. Potem łatwiej mu udawać wszechwidzącego, wszechwiedzącego. Ale jego sekret tkwi w kontroli. Kontroli nad przyszłością, nad własnym losem. Chce władać każdą krainą w każdym świecie, jaki tylko istnieje. I zrobi wszystko, by wyeliminować każdą oznakę sprzeciwu. Nawet jeśli dziś nie stanowisz zagrożenia, może sobie ubzdurać, że kiedyś zaczniesz. Więc rozumiesz, nieważne jak dowiedział się o tym przed wami. Ważne, że się nie mylił. No. Dobra. To musimy iść do drzewa. Wszyscy poklachomy. Z krasnoludkami. Nie martw. Znamy! No Zobaczymy gigantów. No cóż, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem... Ustaw Jotunheim jako cel podróży i znikamy. Chyba. nie chcę tego dać. My chcemy do... Czekaj, my chcemy do Nilfheim, Muspelheim to jest ten, dobra. O. Jotunheim nie, Alfheim byliśmy, w Altesheimie byliśmy, Helheim. Odyn odciął dostęp do tego świata, dobra, do Asgardu tym bardziej. Nilfheim i Spacja. Nilfheim. No nie wiem, ja mi się mylą te. Altesheim to jest co wiem, ale reszta... To będziemy koksić, to będą zagadki i one nie będą łatwe. I to jest chyba świat, w którym najdłużej siedziałem ogólnie. To jest trudne. Naprawdę to jest trudne. Ale warto, bo można tak dokoksić Kratosa, że hit.
I mam cel, żeby zrobić wszystkie Walkirie przed końcem tego w ogóle. Nie na nowej grze plus na przykład. Więc mi się to fest podobało. No i gram na tym prawie najtrudniejszym, więc wiecie. Tam tylko raz kliknąłem chyba. Na tym, więc... Przy Baldurze, więc... Ja uważam, że mi bardzo dobrze idzie w tej grze. Tak samo jak w CS-ie. Ostatnio zagrałem sobie rankingowy i mam 5000 na premierze. Jaki bot ze mnie. Co podać? No ja, ale tu potrzebujemy mgłę. No echa mgły potrzebujemy. Żeby tutaj 7 poziom zrobić. No i potem właśnie przyszliśmy. I od tego oni są. Od tego są oni. Dobra, idziemy. Zobaczcie, czemu jest świat mgły i o co chodzi. Nie... Niflheim. Nie wiem, czemu ktokolwiek chciałby tu przyjść, ale jesteśmy. Ale tu cuchnie. Ech. A to co ma być? Ta mgła jest przeklęta. Przeklęta? Zgadza się. Od razu nas nie zabije, ale lepiej nie zwlekać. Kolejny powód, żeby uwielbiać Niflheim. Chłopcze, No. Zobaczmy. Niflheim, no jestem. A tam są. Tu też są wyzwania, tylko to są wyzwania zagadki, no ale też walka. A już wam zaspoileruję, a Muspelheim to są zagadki takie znaczy walka arenowa, że tak powiem. Ale tutaj, no panie, jak ktoś jest, ktoś lubi, Co takiego? Dziwne. dziwny materiał. ktoś lubi sznupanie tutaj u mnie, no to jest ten świat. To jest świat sznupania, kombinowania. O, syn. No i kogo my tu mamy? Wytrzymujesz tu, Sindri? Ta mgła jest obrzydliwa. Myślisz, że pokonuje mnie odrobina mgiełki? No cóż, masz rację. Jestem w trakcie prac nad pancerzem, który osłabi jej efekty. Potrzebne mi materiały są tu, w warsztacie Iwaldiego, ale... Oczywiście są spowite tą ohydną mgłą. Czekaj. Ostatnio taki właśnie pancerz znajdował się w głównej komnacie warsztatu. Jest zapieczętowana, ale jeśli zbierzecie dość mgły, stworzę kamień wejścia. No i proszę. No i to będziemy robić, nie? Nie Jest. radzę zbyt długo przebywać we mgle. Dobra, jedziemy. Przylgnie wam do włosów, broni, pancerzy. A ja nie tknę waszych rzeczy, póki te wszystkie paskudne żyjątka nie spłoną w ogniu Muspelheimu. A poza tym jest zabójcza. Dobra. Tu jest jakiś napis. Te przeklęte runy kryją w sobie rzadkie echa mgły używane przy tworzeniu pancerzy. Wrogowie, pułapki i skarby zresetują się, gdy tu wrócisz. Ucieknij zabierając tyle skarbu, ile zdołasz unieść. Czyli musisz wziąć tyle... Cytując filmu, musisz unieść tyle koksu. Musisz wziąć tyle koksu, ile potrafisz unieść. No i już wiadomo, żeby pojechać do Muzeum Lotnictwa. Tak. Za każdym razem zmienia się całe wnętrze? Niesamowite! Atreusie, skup się. To nie jest bezpieczne miejsce. No, na pewno. Krasnoludzka inwencja. Cudowna i groźna. Ciemny elf! Uwaga! Narzekałeś, Hasar, na elfy? Zapraszamy. Tu jeszcze masz presję czasu z elfami. Za tobą, uważaj! Dobra. Elfki cudnie, a tu wszystko jest. Tu jest wszystko. Nie, naprawdę, to jest taki... Na fest sznupanie. To musi być w ogóle osobny odcinek wszystkiego, bo tu naprawdę się długo siedzi. Ja mogę zrobić wam taki odcinek, ale resztę to ja chyba sobie sam po prostu będę grał. Bo... No, abych się teraz...
Jest jedno. 2 i 3. Mamy tutaj. Gdzie to jest? Brać, pora się przenieść. Jakie pora się przenieść, hopie. Dobra, no. To jeszcze idziemy dalej. Nie ryzykujemy, bo już to, co żeśmy zebrali, to... No, idziemy Curik, ale żeśmy już coś zebrali. Tu się można też zgubić, bo to jest labirynt, to jest richtig Ikea. Potem dostaniemy pancerz, żeby tu dłużej łazić. Więc możemy się mówić tak, że zrobimy jeden odcinek z Niflheimu, jeden z Muspelheimu, jak pójdzie dobrze. Aha, mógłby zbyto w warsztacie Iwaldiego, do... A ja muszę zdobyć ile? Widzę, że macie już echa i nie zginęliście. Dobra robota. Sindri, jak można zrobić coś z mgły? Powiem ci, że tutejsze krasnoludy tworzyły z mgły Niflheimu prawdziwe cuda. Wypatrujcie echem mgły, chłopcy. Czego ja bym z nich nie wytworzył? Gotowy jak zawsze. No i tutaj już powoli będziemy tworzyć. Ja tu będę tworzyć, no bo mówię, tutaj nie ma nic jakiegoś... Już jakby skończyliśmy ten. Skończyliśmy fabułę, tylko trzeba będzie skończyć. Jak będzie koniec fabuły, na pewno będzie oczywiście we niedziela. Wiecie co? Mam pomysł. Wiecie jaki? Ja w Sylwestra przejdziemy całe te echa mgły, co? Bo tutaj nic nie tracicie, a to po prostu to jest coś takiego. Łazisz i wracasz, łazisz i wracasz. To jest dobry pomysł na Sylwka właśnie, żeby was nic dużego nie ominęło, bo te wyzwania to z wami zagram. O, mówiłem, że to wszystko jest. No, więc... to będzie dobre na... Oj, no i właśnie, no i... No, bo to też są wysokie te... Umówmy się tak, bo jeszcze, no zagramy przez 20 minut, ale umówmy się tak, że ja będę tak fest do kokrze to na Sylwestrze. Że ja to zrobię na Sylwestrze, dobry pomysł, jak nie będę mogła być na żywo, to nadrobię. No ale tu mówię, patrz, to jest cały czas to samo. Więc ja myślę, że tak to zrobimy. No a potem Muspelheim będzie po tym. No widzicie, tu... Ja nie wiem, co mnie atakuje, dobra. Ja nie wiem, co mnie atakuje. Lalalala. No mówię, to jest ciężko, to jest ciężko. No będziemy po prostu to pchać, nie? Nie wszystko musi iść tak płynnie jak zawsze. No więc zrobimy tak. Muspelheim będzie zrobione do końca na Sylwestrze, tak się umówimy. Po Sylwku pójdziemy Niflheim. Po Sylwku idziemy do Muspelheimu. Potem są Walkirie i po Walkirii od razu kończymy grę, czyli cisnemy do Jotunheimu i potem będzie Ragnarok. Taki jest plan na God of War'a. Przez 3 odcinki będą, jak będzie dobrze. Patrzeć na te strzałki, czy ktoś mnie nie atakuje. Właśnie. A, wszystko nacisnąłem, sorry. O, niedobrze, niedobrze. A questy poboczne są jeszcze smoki do uwolnienia i misje krasnali. A, no jeszcze właśnie, jeszcze objechanie jeziora. Ale objechanie jeziora... To jak? To może zrobimy tak. Niflheim, objechanie jeziora, Muspelheim i Walkirie. Chociaż objechanie jeziora też... Nie, zrobimy najpierw te 2 światy, a potem wracam do Midgardu i robimy z objechaniem Bajora, zrobimy Walkirię, no bo to się będzie pokrywało. Znaczy i tak Walkirie są w innych światach, tutaj też jest.
Dobra, jest dobrze. No, to już jest przygotowanie w sumie do Valkyrii. Nie wyglądacie najlepiej. Co ty to robisz? Aha. O Jezus Maria. Dobra. A, nie wyglądacie najlepiej, no bo tutaj nie pokonaliśmy ten, ale mamy coś. O. No, tu nie jest łatwo, ale zawsze się to resetuje tu. Więc te echa mgły coś zdobywamy. Jak będziemy mieli ten pancerz od tego, to wtedy dalej będziemy mogli iść. Ale no na razie echa mgły mamy 200 coś i jak zdobywamy echa mgły, to się troszeczkę ten licznik idzie do góry. Ale zdobędziemy echa mgły. Ile potrzebujemy tych echa mgły? Dane przysługi. Tutaj mało jest do roboty. No jest mało, ale jest trudno, jest. Widzę, że macie już echa i nie zginęliście. Dobra robota. Sindri, jak można zrobić coś z mgły? Powiem ci, że tutejsze krasnoludy tworzyły z mgły Niflheimu prawdziwe cuda. Wypatrujcie echem mgły, chłopcy! A, on tego dół. Bym z nich nie wytworzył. Dobra. No jest. No i takie jest koło Macieja, nie? Ale warto, kurde. Do walki, do tej ostatniej Walkirii to bez tego to nawet. O właśnie. No to mamy niezły klops. 8 level, nie? To jest. Serio, ale jest warto. Ja bym tak to bym to torbił. Pamiętam, że się wnerwiałem tutaj. Ale tu naprawdę warto. Warto tu. Żeby. Nie wiem jak ja to mam zrobić. No widzicie, to się zmienia. O, już też można do tych pułapek wsadzać. Nie widzę go, gdzie on jest. O, i się udało. Połówkę mamy. No. Ciężary, ciężary. Możemy ciść dalej. Ja chcę ciść dalej. A nie, tutaj jeszcze są. Dobra, tu jest jeszcze. Ja sobie chyba jeszcze zrobię to po tym, A, pójdziemy, zaryzykujemy. Warto. Legenda głosi, że kiedyś ja coś widziałem, nie? Jezus Maria!
Mgła jak gdzieś umie. No u mnie też, to samo, nic nie było widać. Dzisiaj mamy Nilfheim, nie? Ale kurde, no tutaj jest teraz Spartolium, ale no, bo to jest losowe, naprawdę to jest losowe, co ci się trafi tam. No i mi się trafiły Wiedźmy, no już gorzej by nie mogło. Więc Spartoliłem. Będziemy grać oczywiście do 21, jak coś, moi drodzy, dzisiaj stream z tego. Aha, to już się tam schował, teraz Józek jest tankiem, ja? Te efy nie są już tak upierdliwe, nie? Tak w tej komnacie Tyra. A on mówi, nie wyglądacie najlepiej, kiedy echa mgły już się tam zmniejszają jak coś. U mnie już mgła jak mleko, sorry, Kaptoks, nie ma problemu. Dobra, tu pozbieramy echa mgły i wracamy. Mało tych. To jest, czemu ja się zaklinowałem? A no! Pomalutku. Nie idziemy dalej. Wracamy się, jesteśmy dalej za słabi. Ale ja to jeszcze podkokrzę poza streamem, żeby nie było. Tak to zrobimy. Bo to naprawdę będzie długo ułożenia, a ja nie chcę przed Sylwestra tylko szpilać w to. Już mi się to bardzo podoba. Widzę, że macie już echa i nie zginęliście. Dobra robota. Sindri, jak można zrobić coś z mgłą? Mamy echa, ile mamy echa? Tutejsze krasnoludy Echa mgieł mamy tworzyły z Niflheimu prawdziwe cuda. 2400, a ja mam mu... Wypatrujcie echem mgły, chłopcy. Czego Ja mam mu dać co? Nie, zdobyć... stwórz kamień wyjścia. Mam 500. No dobra, no i ja co? bym z nich nie wytworzył? Ale muszę kamień stworzyć. O, no widzisz, a ja już te 2 koła tutaj robię. Trzymajcie się, koledzy. Wejść do głównej komnaty. No to idziemy do głównej komnaty. A będzie jakoś tu znaleźć. O tą główną komnatę chodzi i chciałem dzisiaj na pewno wam to pokazać. O Jezus Mary, ale... Stawaj, bracie! No zmory mnie zaatakowały. Ja chciałem do najsilniejszego ciś, a tam mnie tego atakowały. Wiecie, a tu jest jeszcze w tej mgle Walkiria, to jest zaśmieszniejsze, nie? I myślę, że ją chyba pokonamy... Ja muszę ją pokonać. Ja na sylwku będę chyba musiał pokonać, więc jedną Walkirię, no musi być na streamie. Aj, ten mnie z tyłu zaatakował.
Widziałem to, ale chciałem dokończyć te wilki, bo jak się je wpartoli w te pułapki też, no to super działa, nie? To obrażenia za mnie robi. Ale niestety, no Tuzek dostał. Próbujemy, bo muszę ich pokonać, żeby wam pokazać tą. I na tym się skończy dzisiejszy film, że wam pokażę co i jak. Chyba najpierw zmory zrobimy, tak? Coś widzicie, bo ja nie. No zrobiłem unik przed tamtym, to mnie ten zwalnął. No i tak będzie Sylwester wyglądał sobie. O, nie no, będą też Pokemony. Ale taką nową serię, bo te od tyłu zostawię sobie na poniedziałek jak coś. Na czego dom? Na wtorek, ale taki wtorek normalny. Nie sylwestrowy. Więc te główne te wam nie ominą. Nie, tutaj chyba elfy są najłatwiejsze, szczerze mówiąc. Cału nie używam, no bo... Dobrze. Echa mgły zbieramy oczywiście. O, jak zbiera się echa mgły, to ten licznik staje, więc... Tych Dobra, ale ja coś czuję, że tych ech mgieł ja pozbieram przez przypadek tyle, że ja to wszystko już będę... O, jak w porę roku Iwaldiego zmienia się mgła... Nie, dobra, nie. O, i tutaj będzie nasz taki główny cel. Nie, to nie jest boss. Mgła jest tu rzadsza. Miło. To nie ma mgły. No i to jest tak. Tą skrzynię. Tutaj będziemy brać, co się da. Tu jeszcze powalczymy i na tym skończymy. No i jest ta główna skrzynia zapieczętowana, którą musimy otworzyć. To potrzebujemy chyba więcej tam, albo... Trochę zniszczony. Założysz go? Nie, jest zbyt mały i zbyt stary. Damy go krasnoludowi. O, zrobi to. Po to głównie przełazimy tutaj. Skrzynie. Najważniejsze skrzynie są... O. O, kotwica mgły, czyli no chyba to pewnie będzie po Valkyrii, no trzeba by... Jest tu sporo ciekawych miejsc. Nie, tu już chyba nic nie zrobimy. Nie chodzi o to, żeby to ten, nie? Żeby to pootwierać, no ale mamy za mało za mało tego mamy. Dopiero na sporo tych skrzyń. No fest jest srogo, tu będą walki i tak dalej, ale tutaj Valkyrii nie będzie. Valkyria jest schowano. I spróbuję to na pamięć zrobić, bo ja pamiętam chyba pełno. Skrótem, Asterixie, skrótem. No. I to jest główne, co musimy to zrobić, oprócz Valkyrii.
Idziemy. Dokąd teraz? O, wiedziałem. No ja, Snake Wind! No się zaklinowałem! Też przyekspimy i to fest. Dobra. No to pozbieramy i dzisiaj, na dzisiaj koniec będzie. O, widzicie, otworek skrzynka to jest więcej tych jeł. Kurde, ale skrzynek dzisiaj, no... Oby w CS-ie. No, to by było na tyle. W sumie ja. Wracamy. Miej te hamgły, żeby tego nie stracił. Tam mnie intryguje, czy tam... O, jeszcze zobacz. Ja sobie tu jeszcze posznupię tak. Żeby pozdobywać po prostu te hamgły. Na streamie, żebyście mieli już dokładnie to, bo wiecie, to jest łażenie tam i na... Tam i na... Dobra, R. To jest to, co myślę? Kawał szmelcu? Szmelcu? O, ludzie małej wiary. Ten pancerz nosił Ivaldi we własnej osobie. Zgoda, jego blask nieco zbladł. Ale z pomocą mgły mogę go naprawić. To cudo osłabi efekty przekleństwa Ivaldiego. Jeśli w tym warsztacie nie ma nic użytecznego, nie ma sensu się tu kręcić. Widzieliście skrzynię w głównej komnacie, tak? I te wszystkie wspaniałe skarby upchnięte z tyłu warsztatu? No i 3 szczeliny w osnowie świata? Ale z nimi lepiej będzie uważać. Dlaczego? Mówimy o rozdarciach materii rzeczywistości, chłopcze. Chcesz wsadzić w nie rękę? Droga wolna. Strona Iwaliego, tak. Żeśmy już zrobili. No to zaczynajmy. Nie wiecie, Muspelheim i tak dalej, takie te hamgły kup. Wiecie, lekko zwiększyć zapewnienie wielką ochronę zaklętą mgłą. No to wezmemy to. No musimy to tworzyć, żeby no wiecie, że ten Szkoda, że mamy tu nie ma. i mogę na... A to jest nieważne. Dobra. Jest coś jeszcze do obgadania? Nie, już nie. Dobrze, to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję, żeście byli wszyscy serdecznie. I tak, następny stream będzie w Sylwestra. To będzie start koło 20. Jeszcze dam znać na Discordzie i na YouTubie. Na społeczności. No będzie taki szpil, wiecie, luźny, będą i Pokemony. Kto będzie chciał, nie przychodźcie. No bo ja w pierwszy mój Sylwester od prawie 15 lat będę miał spokojny w sumie, ale to dobrze, zawsze jakaś odmiana. Więc ludzi garbuzik z wami będzie super, oczywiście zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś nie ma co robić w Sylwestra, to nie, że wszyscy muszą zawsze iść i się bawić, znaczy bawić to się będziecie też tutaj, więc wielkie dzięki za dziś, zapraszam serdecznie, start chyba będzie 20 będzie. U mnie tu na chacie też będzie Fire, więc pewnie będzie Larmo. No i zapraszam do Discorda na afterek, i krótki. Zobaczymy, jak popytam się, jak was święte i tak dalej. Więc ja wam bardzo tutaj tymczasem dziękuję za dziś i do zobaczenia. O, Rivet gra w Counter Strike'a. Polecam do Revesta zajrzeć na YouTube. Dziękuję wam.